Akore de sherere, abapara ko te sharaka lamara ko te sharaka, arake te shereke lamaru ko te sharaka. Ok, ua Vajtswv tsaug yog peb yuav los tham txog qhov hais lus txawv txawv na, rau qhov tias qhia mus qhia los los zoo nkaus li peb muaj ib co lawv tseem tsis tau paub na yom, ces kuv xav muab qhia thiab tej zaum peb yuav muab tso rau hauv YouTube es cov uas los yug rau siab hais lus txawv los kom lawv muaj peev xwm hais mus ntxiv es txhob ntshai thiab yom. Ho cov uas lawv pheej los tawm tsam txwv los kom lawv ho txhob tawm tsam txhob txwv thiab. Yog peb hu li no ces tsam peb txwv tau Vajtswv tes dej num, Vajtswv tus Ntsuj Plig tes dej num ces nws pab tsis tau peb haiv neeg yom. Es peb yog ib co ntseeg lawm ces yog peb paub tias yam twg yog Vajtswv li peb yeej paub, ho yam twg tsis yog Vajtswv li los peb yeej paub no na. Ces yog ntawd kuv xav muab Vajtswv txoj lus coj los rau peb sib tham txog qhov hais lus txawv txawv. Es peb koom siab ua ke thov Vajtswv peb mam los kawm txog qhov ntawm no. Hallelujah, kuv tus Tswv Yexus Khetos tus zoo kawg nkaus, koj foom koj hmoov koj txoj lus ntawm no, es peb yuav los sib cog kawm koj txoj lus txog qhov hais lus txawv txawv. Es cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv kav tag nrho peb sawv daws lub siab thiab ncauj lub siab, kom peb los tham tej ntawm no yuav pab tau coob leej ntau tus kom paub qhov tseeb thiab cov koj muab yug dej siab koj tus Ntsuj Plig los kom lawv yuav muaj peev xwm los hais tej lus txawv txuas ntxiv mus txhob ntshai. Ho cov xib fwb cov thawj coj rau cov ntseeg uas pheej los txwv cov yug dua tshiab hais lus txawv los kom lawv txhob los txwv Vajtswv, vim rau qhov koj yeej ua tim khawv nyob koj txoj lus tias koj yog tus pom zoo thiab koj tso cai rau cov no thiaj li muaj tshwm sim li no. Es yus yuav ua tsaug koj los ntawm Tswv Yexus lub npe, koj foom koj hmoov rau txhua tus uas tau hnov ntawm no. Cov uas nws tsis paub nws tau tawm tsam dhau los los thov koj zam txim rau lawv. Tom ntej no mus es cov uas tsis paub yuav tawm tsam los lawv hnov kom lawv txhob tawm tsam thiab Vajtswv. Tsam yog lawv tawm tsam tau koj ces qhov ntawd yuav tsis muaj txoj kev zam txim rau txhua tus uas tawm tsam ntawd. Es yus yuav ua tsaug rau koj thiab koj txhawb rau cov uas los yug rau tshiab rau koj tus Ntsuj Plig pab rau lawv thiab kom lawv ua tau ib cov me nyuam zoo. Cov lus txawv txawv lawv hais los kom yog cov tseeb los rau ntawm koj tiag tiag li Vajtswv. Es yus yuav ua tsaug rau koj, kuv thiaj tuav Tswv Yexus Khetos lub npe txwv txhua txhua tus ntsuj plig cuav dab tuag ntxwg nyoog, tsis muaj feem los tab kaum cov sij hawm peb tab tom kawm Vajtswv txoj lus ntawm no lossis hais txog cov lus txawv txawv ntawm no. Es yog leej twg tau mloog thiab tau hnov lawm, Tswv Yexus koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv yuav ua hauj lwm hauv nws lub siab, kom nws yuav paub txog thiab ntshaw ib ce tshee hnyo vim koj txoj lus yeej sau tseg, thiab koj yeej yog tus teev nyob rau koj txoj lus tseg lawm. Yog ntawd yog ua tsaug koj los ntawm Tswv Yexus npe kuv thov, amen. Peb yuav los tham txog qhov hais lus txawv txawv tej zaum muaj ib co ces yog lawv pom kiag qhov lus txawv no xwb ces lawv yuav hais tias, o, cov ntawd peb tsis tham mloog, cov ntawd cuav xwb, lawv tuaj ntxias peb xwb yom. Tab sis kuv qhia nej tias yog leej twg yug rau tshiab Vajtswv Ntsuj Plig lawm tau cov lus txawv no nws tsis yog cuav, yog tiag tiag li no na. Es nim no peb los saib ua ke lub ntsiab lus tias cov ntseeg hais lus txawv txawv no na. Ces nyob no, tas no mas tso koj pom cas pom koj zoo siab luaj na. Ntxim hlub luaj li os niam xib hwb. Qhia Vajtswv txoj lus zoo thiab tseem twb tsis tau laus cas thiab tseem zoo thiab cas zoo siab luaj tiag os. Ces qhov no hais tias tus hais lus txawv txawv tsis yog hais rau neeg, yog hais rau Vajtswv no na. Ces cov lus txawv no mas yog peb hais rau Vajtswv, peb nrog Vajtswv tham xwb. Txawm yog peb tus kheej kiag los yog Vajtswv pub kom peb nkag siab ces peb thiaj nkag siab, yog Vajtswv tsis pub peb nkag siab ces peb hais los peb tsis paub. Tab sis qhov peb nyiam hais rau qhov tias nws lub hwj chim ua hauj lwm rau peb. Thaum peb hais cov lus txawv tag peb muaj yeej, peb hais cov lus txawv tag peb nyob kaj siab lug. Ho qhov zaum uas yog koj yog ib tug es nrog Vajtswv tham uas ntau ntau hais lus txawv txawv no ces Vajtswv yeej pub koj paub hauv koj txoj kev xav ntawd no na. Es koj yuav hais dab tsi, koj yuav tham dab tsi, nws yuav tsis txhais txhua lo ntawd rau koj, tab sis koj yeej paub tias thaum koj tab tom hais ntawd, yog koj tawm tsam dab ntxwg nyoog lauj, lossis koj nrog Vajtswv tham lauj, lossis Vajtswv los nrog yus hais lus lauj. Mas cov lus txawv no mas muaj ib co mas yus hais mus rau Vajtswv mloog na, ces yus hais tag ces Vajtswv rov qab hais tuaj rau yus no na. Ces ib co ces Vajtswv los coj yus mus ntxhua yus cov kev txhaum sab ntsuj plig. Ib co ces Vajtswv los nplig yus lub siab los nqee yus no na. Ib co ces yus hais ces Vajtswv ua rau kom yus muaj txoj kev lub siab kev thaj yeeb. Ho muaj ib co no ces thaum koj tab tom thov Vajtswv ntawm cov lus txawv es yog dab ntxwg nyoog los tab kaum koj ntawm sab ntsuj plig no ces Vajtswv tus ntsuj plig thiab koj tus ntsuj plig mas los ua ke los. Ces yog ntawd tus yus sab ntsuj plig ntawd nrog rau Vajtswv tus ntsuj plig ntawm Tswv Yexus ntawd ces nws cia li mus ua ke mus tawm tsam tus dab ntxwg nyoog lawm no na. Ces yog ntawd qhov vim tias peb muaj zog thiab peb kov yeej yog vim los ntawm cov lus txawv txawv no na. Mas cov lus txawv no mas tej zaum yuav pab tsis tau lwm tus tab sis pab tau yus tus kheej. loj hlob rau hauv Vajtswv tus ntsuj plig thiab peb muaj peev xwm los ntawm cov lus txawv no. Qhov zuag peb thov Vajtswv peb hais cov lus txawv ces peb txoj kev thov Vajtswv no nws muaj muaj zog heev li no na, thiab peb lub siab no nws tawv tau, nws tsis muaj txoj kev ntshai no. Ces tsis yog tias peb cov Hmoob xwb tab sis mas ntau ntau haiv neeg nyob hauv lub qab ntuj no lawv los yug dua tshiab Vaj Ntsuj Plig lawv yeej tau cov lus txawv thiab no na. Ces tej zaum nej cov nyob rau sab Nplog, sab Thaib, rau nim no Nyab Laj teb ko mas nej muaj ib co nej yuav pom tias lwm haiv neeg tau yom, tab sis nej muaj ib co uas nej ho tsis tau paub txog, tab sis kuv xav qhia rau nej tias peb teb chaws Amelikas no los cov yug dua tshiab los yeej muaj coob li na. Ho lwm lub teb chaws luag cov luag yug dua tshiab los yog muaj cov xib fwb es lawv paub txog sab ntsuj plig no ces lawv pib nyob hoom kis npaum twg los lawv yeej tsum yuav kom tuaj ntsib tau, tuaj hnov tau Vajtswv lub hwj chim no mas yom. Ces yog ntawd cov no ib co muaj tseeb nyob hauv Vajtswv txoj lus es nej txhob ntshai, es xav txhawb nej txhua tus cov uas yug dua tshiab Vajtswv tus ntsuj plig. Yog li ntawd nej cov yug dua tshiab nej tsis tau loj hlob txaus, nej nyuam qhuav pib hais mos mos tes tes, es nej tseem pheej ua xyem xyav no yuav tsum tau muaj ib tug los pab nej no na, es qhia nej kom nej txawj cais, kom nej paub qhov tseeb tseeb no mas nej thiaj tsis yuam kev tau no. Ces yog ntawd yog tsis muaj ib tug los pab nej li no no ces thaum nej yug dua tshiab nej hais cov lus txawv txawv no ces nim no Vajtswv yuav pub lub tswv ntse rau nej yog dab nyoog khib dhau yom. Ces tej dab nyoog uas los dag nej lub no ces yog thaum nej tsis txawj cai no ces cov uas pheej yuam kev mas yog thaum lawv tsis paub cai na. Ces thaum lawv hnov Vajtswv lub suab lawm ces lawv hnov dab lub suab thiab os, rau qhov Vajtswv tus ntsuj plig yuav qhib lub qhov rooj sab ntsuj plig rau koj na. Ces yog koj tsis paub cai no ces tus dab txwj yuav dag los ces peb thiaj muaj cov neeg pheej yuam kev no na. Tab sis kuv qhia nej os, txhob yuam txhob ntshai na. Yog tus dab ntxwg nyoog tseem dag koj los koj tawm tsam na, muaj ib tug los pab koj tawm tsam tus ntxwg nyoog tawm mus ces tus Vajtswv yeej yuav tsum nyob hauv koj ces koj yuav ntse tuaj li no na. Ces yog ntawd mas peb yuav muaj ib co tias es yog ntawd mas txais ntsuj plig hais lus txawv, yog ntawd dab tseem ua hauj lwm li ntawd thiab. Tab sis mas peb ntsia saib Tswv Yexus lub neej os, thaum nws yug dua tshiab rau Vajtswv tus ntsuj plig na, es nws mus ntawm 40 hnub 40 hmo nws los dab nyoog yeej los nrog nws hais lus na, los test nws, los sim nws na, ok. Ces yog ntawd nej yuav raug tej zoo no txhob ntshai, Vajtswv yeej pab kom nej mus dhau tej no huv li no na. Ho yog nej txawj cais thiab nej paub Vajtswv txoj lus nej txawj cais no ces tus dab nyoog nws ntxias tsis tau nej thiab no na. Ces yog kuv xav txhawb nej lub zog tias kom nej txhob nyuaj siab txhob poob siab. Yog nej cov yug dua tshiab nej tsis paub cais nej muaj kev ntxhov siab, hu tuaj rau xib fwb wb txaus siab yuav pab nej kom nej mus dhau rau sab ntsuj plig kom loj hlob rau hauv tiag tiag li, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej muaj tseeb nyob rau hauv lawm no na. Amen. Ces peb mus saib nyob rau qhov thib ib ntawm no tias hais lus txawv txawv no na. Nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 14 nqe 2, rau qhov tus uas hais lus txawv txawv tsis yog hais rau neeg, yog hais rau Vajtswv, rau qhov tsis muaj leej twg nkag siab, nws hais tej uas muab npog cia raws li Vaj Ntsuj Plig qhia no na. Ces nqe ntawm no no ces kuv muab piav me ntsis tias muaj ib co mas lawv ib co xib fwb lossis ib co lawv kawm Vajtswv txoj lus mas lawv tsis ntseeg, lawv tsis ntseeg tej uas hais lus txawv ntawm no, lawv hais tias, o, cov no yog hais lwm haiv neeg lus xwb, tab sis kuv qhia nej nws tsis yog li ntawd, rau qhov nws tsis yog tus uas yuav mus yug dua tshiab hais cov lus txawv ces nws tsis nkag siab ces nws xav ntawd, tab sis qhov tseeb yog Vajtswv pub rau yus hais, yus nrog Vajtswv tham xwb no na. Ces xws li kuv tus kheej thaum kuv yug dua tshiab no mas kuv mas tsis muaj ib tug yuav tsa tes rau kuv, tab sis Vajtswv cia li xaiv kuv tshwj xeeb yog. Ces thaum Vajtswv coj kuv mus hais cov lus txawv txawv no, tus ntsuj plig ntawd mas yog Tswv Yexus na. Ces nws coj kuv mus hais cov lus txawv tag ces kuv xav ua xyem xyav tias ua cas kuv ho hais tau cov lus zoo li no, nws yog dab tsi tiag no ces tus ntsuj plig dawb huv ntawd uas yog Tswv Yexus nws hais rau kuv tias koj mus nyeem kuv txoj lus ntawm 1 Kauleethaus tshooj 14 no yog. Ces kuv thiaj los nyeem ntawm nqe 2 no txog nqe 2 no na. Ces nws muab kuv nres ces kuv nyeem qhov no tag ces nws thiaj tias koj txhob ntshai, cov lus txawv txawv koj hais ko yog kuv muab rau koj hais yog lus qaum ntuj ntawm Vajtswv seem los rau koj xwb no na. Cov no yog cov Vajtswv xaiv, cov neeg Vajtswv hlub mas Vajtswv thiaj pub cov lus qaum ntuj rau nws hais no na. Ces yog ntawd qhov no thiaj ib qho rau kuv ruaj siab tau no, ok. Mas kuv yog ib tug no member lossis ib tug ntseeg nyob rau hauv CMA na, church, es kuv yug dua tshiab rau hauv, Vajtswv xaiv thiab Vajtswv pub kuv hais tau cov lus txawv ntawm no. Ces tom qab ntawd wb mam li tawm rau hauv lub church CMA los mus rau cov church ntsuj plig lawm no. Ces cov no yog vim li cas Vajtswv ho pub li no? Rau qhov yog ib tug thov rau yus no ces tej zaum yus ntshai tais caus tsis muaj peev xwm ua tau tim khawv. Ces ntawd mas Tswv Yexus nws muaj nws lub hom phiaj zoo, yog ntawd thiaj li muab yus rau nws tus ntsuj plig hais cov lus txawv nws los ua tim khawv rau yus, kom yus thiaj muaj peev xwm mus pab rau coob leej ntau tus uas lawv yug dua tshiab, hauv Vajtswv tus Ntsuj Plig kom lawv los cia sia rau hauv mas kuv txoj kev ntseeg mas kuv ntseeg li no no na, amen. Ces yog li ntawd cov lus txawv txawv no mas kuv yeej ua tau tim khawv tias yog los ntawm Vajtswv tiag li no na. Kuv yeej ua tau tim khawv rau qhov Vajtswv yeej qhia kuv tseeb lawm. Vajtswv tus Ntsuj Plig Tswv Yexus nws yeej ua tim khawv nrog kuv nyob hauv txoj lus lawm. Ces ntawd nyob rau number ob ntawm no, kuv tus ntsuj plig thov nrog Vajtswv. Yog ntawd Paulus tias thaum Paulus hais lus txawv txawv ntawd tsis yog nws lam tau los hais, tab sis yog nws tus ntsuj plig hais mus nrog Vajtswv no na. Thaum peb hais cov lus txawv ces peb lub paj hlwb nres los, ces peb lub qhov ncauj hais cov lus ces tawm tuaj los rau sab ntsuj plig na, ces nws mus kham nej nrog rau sab ntsuj plig rau hauv Vajtswv ntawd no na. Ces yog koj cov lus txawv txawv no mas cov mus nrawm tshaj plaws thiab cov lus txawv mas Ntxwg Nyoog ua tsis tau hauj lwm rau koj cov lus thov ntawm no, rau qhov koj lub paj hlwb mas lub hwj chim tswj kav lawm na. Koj txoj kev xav na ces cov lus txawv txawv nws tawm los ces nws mam hais ntawm yus sab ntsuj plig mus nrog Vajtswv xwb no na. Ces cov lus txawv txawv no mas Vajtswv txais tau yooj yim dua thiab nws mus ncaj, nws mus sai dua rau ntawm Vajtswv lub rooj uas ib yam li lub rooj uas nim no sawv daws cov suab thov mus na, es Vajtswv hnov na, Vajtswv yuav teb tuaj ntawd na. Ces nws mus nrawm dua thiab nws mus txog rau Vajtswv sai. Ces cov lus txawv no yog ib co Vajtswv respond koj teb koj sai tshaj plaws li no na. Ces thaum koj pib hais cov lus txawv lawm ces cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej lawv yeej paub los, ces lawv yeej los nrog koj nyob lub sij hawm ntawd pab koj tiv thaiv koj li no na. Amen. Ces yog ntawd nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 14 nqe 14 peb los nyeem ua ke nyob rau hauv Vajtswv txoj lus ntawm no. Yog kuv hais lus txawv txawv thov Vajtswv, kuv tus ntsuj plig kuj thov thiab, tiam sis kuv txoj kev xav tsis tau qab hau. Mas lawv muab txhais, Hmoob muab txhais tias tsis tau qab hau no, tab sis mas nws tsis yog, yeej tau qab hau na. Rau qhov qhov no mas txhais tau tias thaum yus hais cov lus txawv mas yog yus tus ntsuj plig hais rau Vajtswv mas nws yog qhov tseeb, tab sis kom yuav txhais cov lus ntawd ua rau tib neeg kom lawv paub ib nqe zuj zus mas nws ua tsis tau li ntawd, rau qhov cov lus zais npog sab ntsuj plig xwb. Ces yog Vajtswv pub yus txhais tau mas thiaj txhais tau, Vajtswv tsis pub ces yus txhais tsis tau. Ces nws yuav no pab tsis tau tib neeg li qhov lawv xav, tab sis mas yeej muaj tseeb tiag tiag no na. Lub ntsiab lus yog tham li no no. Ces yog li ntawd peb saib txuas ntxiv mus rau ntawm nqe 3 yom. Txhob txwv cov hais lus txawv txawv no na. Yog ntawd Paulus tau sau tseg tias kom txhob txwv cov hais lus txawv txawv. Yog ntawd peb niaj hnub nyeem Vajtswv txoj lus tab sis peb pheej tawm tsam cov hais lus txawv txawv, peb pheej txwv lawv, peb pheej tias lawv yog dab, lawv yog cov cuav. Tab sis thaum nej hais li no ua rau Tswv Yexus nws mob nws lub siab, Vajtswv mob siab heev li. Yog ntawd kuv lub neej yav dhau tas los thaum peb tham txog cov lus txawv, yog ntawd muaj ib tug xib fwb nws tau los tawm suab thiab nws tau los hais tias cov lus txawv txawv nws tsis muaj nuj nqis dab tsi. Lub sij hawm ntawd Vajtswv tus Ntsuj Plig uas yog Tswv Yexus mas nws hais lus hauv kuv lub siab tuaj, mas nws ua rau kuv lub siab kub heev, thiab nws hais lus kuv hnov lawv tsis hnov, mas nws chim kawg nkaus li, nws hais tias lawv muab kuv txoj lus npog cia lawm. Lawv muab kuv txoj lus npog cia lawm no. Mas Tswv Yexus tsis txaus siab rau cov neeg uas pheej muab Tswv Yexus cov lus no zais npog tsis pub qhia cov ntseeg paub qhov tseeb tseeb ntawd no. Amen. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm no peb thiaj los nyeem ua ke tias rau 1 Kauleethaus tshooj 14 nqe 39 npis no na yom. Mas nws tias thiab tsis txhob txwv qhov uas hais lus txawv txawv no na. Ces yog nej mus saib rau hauv mas ntawm qhov e ntawd mas nws tias nej yuav tsum kub siab lug qhia Vajtswv txoj lus tab sis nej txhob txwv cov hais lus txawv no na. Rau cov lus hais lus txawv no mas yog cov Vajtswv xaiv tshwj xeeb rau Vajtswv lawm no na. Ces yog ntawd mas yog nej paub Vajtswv txoj lus, nej paub Vajtswv tiag tiag lawm mas nej tsis muaj cai txwv lossis nej txwv tsis tau no na. Tab sis nej muaj cai pab lawv saib saib yam lawv ua no puas yog tsis yog. Yog tsis yog los nej tau pab lawv, yog los ces cia lawv hais lawv mus nrog Vajtswv no na, rau Vajtswv tus xaiv lawv lawm no. Ces nyob rau hauv number plaub no, ces peb saib txuas ntxiv mus tias yog tsis muaj tus txhais tau cia tus ntawd nws tus kheej hais rau Vajtswv xwb no na. Ces yog tias qhov ntawm no mas Paulus qhia txog qhov no no mas txhais tau tias yog pawg ntseeg ntsuj plig na yom, mas Paulus thiab Tswv Yexus cov thwj tim mas lawv yog cov ntseeg ntsuj plig hais lus txawv na, Vajtswv hluav taws os. Yog nej mus saib nej pom hauv na. Ces tom qab no cov ntseeg, thaum Tswv Yexus cov thwj tim tuag tas ces cov ntseeg no lawv los mus txia ntau ntau cov ntseeg lawm ces lawv tau muab cov sab ntsuj plig ntawd tso tseg lawm. Ces muaj ib co lawv thiaj khaws tau no na yom, lawv thiaj ua raws li ntawd. Ces niaj hnub nej pom tias cov yug dua tshiab Vajtswv tus ntsuj plig tiag ntawd mas nws tsawg tshaj li lwm cov no na. Ces lawv cia li mus ncau ua ntau ntau kev ntseeg tuaj lawm no. Ces nej thiaj pom tias ua cas nyob rau hauv Tswv Yexus cov thwj tim lawv ho mus coj tib neeg los txais Vajtswv tus ntsuj plig hais lus txawv, lawv ho siv Vajtswv lub hwj chim thiab ua raws Tswv Yexus tus qauv vim rau qhov lawv yog cov true disciple no, cov tseeb tseeb uas tim khawv uas yog Tswv Yexus cov thwj tim ntag no na, mas lawv ua raws raws nraim li Tswv Yexus tus qauv los xyoo niaj hnub no cov ntseeg es nyias muab Vajtswv txoj lus coj mus ua raws nyias siab nyiam no. Ces yog ntawd peb thiaj los sib tham ua ke nyob rau hauv no. Nws tau hais tias nyob 1 Kauleethaus tshooj 14 nqe 27 txog nqe 28 yom, yog leej twg hais lus txawv txawv cia ob leeg lossis ntau kawg nkaus peb leeg, ib leeg hais tag ib leeg mam li hais thiab cia muaj dua ib tug txhais no na. Ces qhov no txhais tau tias thaum koj nej mus pe hawm hauv lub tuam tsev na, es koj mus sawv lub sam thiaj, es koj yuav mus hais lus txawv txawv na, mas yuav tsum muaj ib tug los nyob ntawm koj ib sab es txhais no na. Yog tsis muaj tus los txhais li ntawd no ces yus nyob twj pem yus qhov chaw zaum ntawm lub tsev pe hawm ntawd, ces yus hais yus ncaj qha mus rau Vajtswv xwb no. Ces yog ntawd lawv cov tsis nkag siab ces lawv cia muab qhov no coj los txwv tias, o, yog nej txhais tsis tau mas nej txhob hais tsis yog lawm, mas yog li koj hais tau koj tsum txhais kom tau no ces zoo nkaus li lawv ua no no ces nim no lawv ua tsis ncaj ncees lawm no na. Lawv tsis to taub Vajtswv txoj lus, lawv yuam lawv tus kheej, yuam ib tug tib neeg tus kheej lawm no na. Mas qhov uas los txhais cov lus txawv mas yeej muaj ib co los txhais tau, tab sis tus ntawd tsum yog tus Vajtswv pom zoo nws txhais, Vajtswv thiaj pub nws txhais no. Txhua leej txhua tus los tau los txhais nws tsis yog li ntawd no. Ces qhov, kuv qhov, ces yog ntawd qhov ntawm no kom peb sawv daws nkag siab li no. Es muaj ntau ntau cov ntseeg los hais rau kuv thiab rau xwm fwb tias lawv hais lus txawv tab sis lawv tias koj twb txhais tsis tau koj txhob hais, cov ntawd tsis yog, yog dab li xwb, cov no tsis tseeb. Cov no lawv tsuas los hem nej xwb, rau qhov lawv tsis paub qhov tseeb ces lawv tsuas los hem nej, lawv siv dab cov lus coj los hem nej xwb. Dab Ntxwg Nyoog thiaj yog tus txwv tsis pub kom peb hais cov lus qaum ntuj. Yog thaum peb hais cov lus qaum ntuj ces dab yuav ntshai heev thiab nws yuav muaj lub hwj chim nyob nrog rau hauv no. Ces kuv xav txhawb nej lub zog tias nej txhob ntshai, tab sis nej yuav tsum ntsuas xyuas nej tus kheej thaum nej qhuav yug dua tshiab. Cov lus txawv txawv ntawd yuav muaj dab Ntxwg Nyoog los tab kaum nej ntawm cov nruab nrab ntawd. Nim no tab sis yog nej txawj cai, nej thov Vajtswv, nej hlub Vajtswv lawm nej yuav tsum kov yeej xwb li no na. Yog hais tias kuv twb kov yeej, nej yuav tsum kov yeej, coob leej ntau tus kov yeej, nej yuav tsum tau kov yeej li, nej yuav tsum tau nyob rau hauv Vajtswv qhov tseeb tiag tiag li ntawd. Es yog tias nej leej twg ho muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv txog tej yam tsis nkag siab ntawm cov lus txawv no los kuv nim no txais tos nej txhua lub sij hawm hu nrog kuv tham tau na, thiab nrog xib hwb tham los tau. Ces yog li ntawd qhov ntawm no thiaj tias yog leej twg yog tus hais lus txawv cia ob leeg lossis ntau kawg nkaus peb leeg no mas tias peb leeg nyob rau tid mas ob leeg yog cov hais lus txawv ces ib tug yog tus txhais no na. Ces yog ntawd peb mus koom cov tsheb Meskas no mas yeej muaj cov txhais tau lus, ces mus sawv tid nws hais lus txawv ces tus ntawd yeej txhais ib yam li uas nej txhais lus Nyab Laj rau Hmoob na yom, nws txhais tau li ntawd no na. Tab sis tsuas yog tus Vajtswv pom zoo no na. Ces feem coob ces yog Vajtswv pub rau nej hais nrog Vajtswv tham xwb ces nej txhais tsis tau no na. Txawm yog nej txhais tsis tau nej txhob nyuaj siab, nej cia li txaus siab qhov Vajtswv hlub nej, Vajtswv hu nej, Vajtswv xaiv nej, Vajtswv pub rau nej kom pab tau nej tus kheej kom Vajtswv ua hauj lwm tau rau nej no na. Ok, es txhob nyuaj siab txog tej uas tias, o, yog li ntawd mas kuv yuav tsum txhais kom tau lossis yog kuv txhais tsis tau cas lawv ho saib tsis taus kuv, nej txhob ntshai cov ntawm no. Vajtswv yeej paub hais tias koj lub zog mus txog qhov twg. Yog thaum Vajtswv pom tias koj npaj txhij, Vajtswv pub koj txhais los koj yeej txhais tau. Yog Vajtswv tsis tau pub yus los yus txhob nyuaj siab txog qhov ntawd no na. Amen. Ces nyob rau nqe 28, tiam sis yog tsis muaj leej twg txhais, kuj kom lawv nyob twj ywm hauv qhov chaw sab laj. Qhov chaw sab laj no mas hauv lub tsev pe hawm ntawm qhov chaw uas ntawd koj nyob koj ntawd hais mus rau Vajtswv no na. Cia lawv hais rau lawv tus kheej xwb thiab hais rau Vajtswv xwb no na. Mas Paulus tsis tau txwv tias tsis pub hais no. Paulus tias nyob rau hauv lub tsev pe hawm ntawd mas yog nws yuav sawv mus tid yuav tsum muaj ib tug los txhais, yog tsis muaj leej twg txhais no ces nws kav tsij zaum ntawm lub chaw pe hawm ntawd nws hais nws mus nrog Vajtswv tham xwb no na. Amen. Rau Paulus los yog cov tsim tsa muaj pawg ntseeg hais lus txawv txawv os, txhais ntsuj plig os na. Ces yog leej twg tawm tsam uas cov lus txawv txawv thiab tawm tsam cov sab ntsuj plig ces yog lawv tawm tsam Tswv Yexus Vajtswv kiag ntag no na. Vajtswv tes hauj lwm ntag no na, Vajtswv lub hom phiaj ntag no. Ces nyob rau nqe 5, txhob txwv cov hais lus txawv txawv, ces nyob nqi ib yam li puag ta kuv nyeem rau nej suav, kuv nyeem kom tag nrho na yom. 1 Kauleethaus tshooj 14 nqe 39. Yog li no kuv cov kwv tij, cia li siv zog rau qhov uas cev Vajtswv lus, thiab tsis txhob txwv cov uas hais lus txawv txawv no na. Mas yog ntawd mas Paulus thiaj qhia tias qhov uas nej yuav qhia Vajtswv txoj lus na, nej yuav cev Vajtswv txoj lus, sis qhia Vajtswv txoj lus mas nej yuav tsum kub siab lug qhia qhov ntawd na. Tab sis cov hais lus txawv mas nej txhob txwv lawv, nej txwv tsis tau thiab, qhov cov ntawd cov Vajtswv xaiv cia lawm no na. Amen. Ces yog ntawd peb saib txuas ntxiv mus hais tias leej twg yog tus tso cai rau cov ntseeg hais lus txawv txawv no na. Leej twg yog tus tso cai rau cov ntseeg hais lus txawv txawv? Question, peb yuav teb li cas no na? Yog Vajtswv, Tswv Yexus yog tus tso cai rau cov ntseeg no na. Mas muaj coob leej ntau tus mas lawv tias yog ntawd leej twg tso cai nej hais cov lus txawv no na? Es leej twg kom nej hais na no? Ces muaj ib co lawv tsis paub Vajtswv txoj lus ces lawv tsis paub, lawv tias peb tsis paub a, peb mus rau cov ntseeg no lawv thov peb ces hais tau xwb no ces lawv tias ub tej ko yog cuav xwb ces rov qab hem ces lawv rov qab ntshai lawm no na. Tab sis qhov tseeb tiag tiag yog Vajtswv tso cai no na. Yog Vajtswv tsis tso cai nej hais tsis tau ib zaug li os. Vajtswv tso cai no na, Tswv Yexus yog tus tso cai ntag. Peb mus saib Vajtswv txoj lus puas muaj qhov tim khawv los ua hais tias Tswv Yexus yog tus tso cai no na. Amen. Peb mus saib nyob rau hauv ntawm nqe 6 no, Yexus Khetos tso cai rau cov ntseeg no na. Hais lus txawv txawv yom. Ces nyob rau hauv nim no Malakaus tshooj 16 nqe 17 yom. Malakaus tshooj 16 nqe 17. Tshooj 16 nqe 17 no yom. Ces peb mus saib na, Malakaus tshooj 16 nqe 17. Cov uas ntseeg yuav ua tau tej txuj ci tseem ceeb no, lawv yuav tuav kuv lub npe ntiab dab tawm, lawv yuav hais tau lus txawv txawv no na. Tswv Yexus yog tus hais os. Yog nej saib txuas ntxiv mus rau ntawm 15 16 los mas Tswv Yexus hais rau cov thwj tim cog lus tias nej yuav tsum mus tshaj tawm thoob plaws lub ntiaj teb no na, mas nej yuav tsum mus qhia lawv kom ua ib yam li kuv qhia nej no ntag no na. Mas yuav tsum muab lawv coj los ua kev cai raus dej na. Mas yog tus neeg uas nws tsis ntseeg tej ntawd ces nws twb raug teem txim, tus uas ntseeg lawm ces nws yuav tau ntag no na. Ces thiaj tias tus uas ntseeg no na, tus uas ntseeg cov lus Tswv Yexus hais no mas Tswv Yexus lub hwj chim thiaj nyob tau rau hauv nws os. Mas lub hwj chim nyob rau hauv nws lawm mas nws thiaj tuav tau Tswv Yexus lub npe ntiab dab tawm thiab nws thiaj hais tau lus txawv txawv no na. Ho yog koj tsis ntseeg cov lus Tswv Yexus hais no no ces koj tsis tau lub hwj chim ntawd ces koj ntiab los tsis tau dab, koj hais lus txawv koj xav koj yeej hais tsis tau li no na. Ok, amen. Ces nyob rau nqe 18, lawv txhais tes yuav tuav tau nab, yog lawv haus tau tshuaj los yam twg yuav tsis los lawv kiag li. Lawv yuav muab tes npuab cov tib neeg muaj mob, cov neeg ntawd yuav zoo huv si no na. Ces ntawd koj yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv lawm, koj lub hom phiaj nkag ntuj ceeb tsheej lawm, yog ntawd koj puas pom tau hais tias cov lus no yog ib co lus cog tseg kws Vajtswv pub rau cov me nyuam kws Vajtswv xaiv cia, lossis yog cov uas nim no ntseeg no na? Es yog koj ntseeg lawm ces koj yeej muaj feem tau, yog koj tsis ntseeg ces cov no yeej yuav hla dhau ntawm koj mus li. Txawm koj lub neej ntseeg Vajtswv laus nkoos txog hnub koj ncaim lub ntiaj teb los koj yeej yuav tsis tau saib ib qho hlo li no na. Amen. Rau qhov Tswv Yexus tsuas pub rau cov neeg uas ntseeg xwb, cov uas tsis ntseeg ces yeej tsis ua hauj lwm rau nws ib zaug li no na. Ces yog ntawd, yog koj ntseeg lawm ces nws lub hwj chim thiaj nyob tau rau hauv koj no. Yog koj tsis ntseeg ces lub hwj chim nws tsis los hauv koj li no na. Ces no mas Tswv Yexus tso cai rau nej hais cov lus txawv txawv. Es yog tias muaj neeg nug nej tias leej twg tso cai, ces nej yuav tsum nco kom tau cov nqi uas Vajtswv txoj lus ntawm no es hais rau lawv. Yog nej qhia rau lawv tag, yog lawv twb tsis ntseeg cov no ces nej tsis tas nrog lawv hais lus li lawm no na. Txawm hais lus los yeej pab tsis tau rau qhov nws tsis nkag siab sab ntsuj plig, nws tsis nkag siab Tswv Yexus cov lus, muaj dab nyoog tau thaiv nws sab ntsuj ntawd ua rau nws ruam thiab dig muag mus lawm no na. Amen. Yog nej mus saib nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 14 ntawm 37 38 no na yom, mas Paulus yeej tias yog cov uas nws los qhia Vajtswv txoj lus nws tias nws muaj Vajtswv tus ntsuj plig, tab sis nws twb tsis nkag siab tej lus kuv tham ntawm no, cov lus kuv qhia no ces nej txhob quav ntsej tus neeg ntawd no na, rau qhov tus neeg ntawd yeej tsis los ntawm Vajtswv tus ntsuj plig los no na. Amen. Ces peb koom siab ua ke thov Vajtswv xaus. Hallelujah, kuv tus Tswv, koj zoo kawg nkaus, zoo kawg nkaus. Koj foom koj hmoov rau koj txoj lus no kom tiav rau txhua tus uas tau hnov. Koj txoj lus no yeej yog koj thiab koj yeej ua tim khawv thiab koj yeej cog lus tseg pub rau cov ntseeg uas los hais lus txawv txawv txais tau koj lub hwj chim ua koj tes dej num ntiab dab kho mob. Yog li ntawd tej no puav leej muaj thiab nws tshwm sim. Yog ua tsaug koj, koj zoo kawg nkaus. Cov lus no yog ib co tim khawv nyob rau hauv, tso rau hauv YouTube thiab mus pab coob leej ntau tus cov me nyuam uas koj xaiv kom lawv loj hlob thiab lawv ua tau lub neej ruaj khov rau hauv koj mus ib txhis txog hnub ntsib koj. Los ntawm Tswv Yexus lub npe kuv thov, amen. Kev ua tsis tsaug na. Kev, nej puas muaj lus nug dab tsi os? Yog nej twb tsis nkag siab ces txawm los tham thiab, zaum no nej cov nej nyuam qhuav pib yug dua tsheb pib hais lus txawv mas nej cov ntawd mas dab los dab dag nej, neeg ntiaj teb los dag nej no ces qhov nej pheej yuam kev thiab nej pheej ntshai ntshai ntawd mas vim lawv pheej dag dag ces nej tsis paub no na ces nej thiaj pheej yuam kev xwb no. Ces yog li ntawd, Kuv yeej yog ib tug kuv txaus siab pab nej kom nej dhau cov ntawm no yom, rau qhov kuv yeej paub tias thaum kuv yug dua tshiab cov lus txawv no mas tib neeg los yeej tawm tsam yus ces yus ho dab los dab yeej los dag li ub li no rau yus na, tab sis yog vim cas kuv tsis ntseeg, rau qhov Vajtswv txoj lus ua tim khawv rau kuv na. Ces thaum koj tsis ntseeg tus dab no ces dab ua tsis tau dab tsi li no na, amen. Rau qhov koj yog tus nyob rau hauv Vajtswv lawm, Tswv Yexus nyob hauv koj, koj nyob hauv Tswv Yexus na. Ces yog li ntawd Tswv Yexus tso cai rau koj los, ces mas tus dab Ntxwg Nyoog thiaj los dag ua kom koj txhob ntseeg txhob txais yuav tej ntawd kom koj swb xwb no na. Tab sis thaum koj paub Vajtswv txoj lus zoo zoo lawm na, koj ntseeg 100% na, ces koj xaj li cas ces tus dab yuav tsum mus raws li koj hais lawm no na. Ces koj hais tias tus dab Ntxwg Nyoog, kuv hais rau koj na, koj tsis muaj feem los hais lus rau kuv na, qhov no nyob rau Leej Txiv cov lus cog tseg, koj cia tawm tam sim no, kaw koj lub qhov ncauj na no ces lub suab ntawd ntsiag kiag tam sim ntawd li ces nws tsis los thab koj li lawm na, amen. Qhov rau nej nej mloog na, kuv hais qhov rau nej nej mloog zoo zoo os. Thaum peb nyob rau lub xov tooj cua ces peb thov Vajtswv hais lus txawv, mas cov neeg uas twb paub Vajtswv txoj lus twb yog ib co xib fwb kiag na, hnov peb hais lus txawv mas muab xov tooj khwb mas khiav zom zaws tag nrho li na. Ces ib chim yog tias peb tsis hais lawm no ces lawv mam rov qab tuaj mloog, lawv xav mloog peb qhia Vajtswv txoj lus, tab sis thaum peb hais lus txawv ces lawv ntshai no na. Ces yog ntawd lawv pheej khiav pheej khiav xwb los cas thaum peb hais kiag lus txawv mas peb yeej hnov nteeb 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 mas cov naj npawb mas tsawg tsawg tas li os. Ces lawv ntshai na, tab sis thaum kuv maj mam muab Vajtswv txoj lus coj mus qhia kom zoo lawv nkag siab no ces peb hais lus txawv, kuv hais lawv tias thaum twg peb hais lus txawv yog nej ntshai na, nej khiav ces nej tsis muaj hnub yeej li na. Dab Ntxwg Nyoog yuav tsum ua hauj lwm rau nej tas li xwb na. Nej txhob ntshai kiag, nyob ntawd mloog ntag na. Peb thov Vajtswv kom cov dab ntawd tawm mus kom nej hnov tau Vajtswv lub suab na. Rau Vajtswv lub suab no mas nws muaj muaj zog heev os. Ces cov dab tseem kav lawv ces lawv ntshai na, kuv qhia nej na. Kuv tus kheej kiag thaum kuv tsis tau yug dua tshiab Vajtswv tus Ntsuj Plig, kuv nyob hauv a lais tshawj xi me na, kuv mus koom tau peb ib tug muam lawv lub tshawj hais lus txawv xwb, thaum ntawd kuv ntshai tiag tiag li na. Kuv xav zoj tias ua tam sim no lawv ua dab tsi no, yog neeg los yog dab ua cas lawv quaj los quaj ho qw los qw ho tus ua cas los muaj hais ib co lus no kuv tsis tau hnov dua mas kuv ntshai, tab sis lub sij hawm ntawd niag dab tseem tswj kav yus na. Ces thaum Vajtswv lub suab tuaj lawm ces yus mloog tsis tau yus ntshai ces yog tus dab xwb os. Ces kuv thiaj hais lawv tias nej txhob khiav na, yog nej khiav ces nej yeej tsis kov yeej ib zaug los li na. Ces yog ntawd ces lawv thiaj tsis khiav ces lawv thiaj li pheej nyob mloog ces peb thov Vajtswv tias thaum twg yog peb thov Vajtswv hais cov lus txawv nej ntshai ntshai os nej tshee tshee los sis tej ntawd ces nej tsum ntiab dab kiag ces peb thov Vajtswv tus dab ntawd tsum tawm os ces lawv ua li ntawd ces lawv thiaj yeej ces lawv thiaj mloog tau peb hais lus txawv lawm no na. Rau yog vim cas lawv mloog tsis tau? Rau qhov tus dab tseem nyob hauv lawv txoj kev xav hauv lawv sab ntsuj ntawd no na. Amen. Lawv lam ntseeg Vajtswv xwb os, tab sis dab tseem ua hauj lwm tau lawv cov kev xav na, qhia nej no na. Yog ntawd lawv thiaj tsis muaj peev xwm los mloog tau no na. Yog lawv yog Vajtswv tus me nyuam tiag tiag ua cas lawv ho mloog tsis tau? Lawv yog Vajtswv tus me nyuam tiag tiag, lawv twb kawm Vajtswv txoj lus phau, Vajtswv txoj lus no cov mus kawm Vajtswv txoj lus qhia Vajtswv txoj lus mas lawv tsum kawm tiav phau Vajtswv txoj lus ntawm no tag mas lawv mam los ua tau Vajtswv tes hauj lwm. Ua cas lawv tseem ntshai qees, lawv tseem tsis ntseeg qees thiab lawv tseem tawm tsam yog dab tsi? Tus dab Ntxwg Nyoog muaj peev xwm thaiv cov tib neeg uas lawv tsis ntseeg ntawd lub siab kom ruam mus ntag no na. Mas lawv dig muag hauv sab ntsuj plig los. Yog ntawd mas thaum Tswv Yexus los mas cov pov thawj hlob, cov Falixais, cov Xadukhais kiag ntawd na, lawv tawm tsam Tswv Yexus vim lawv tsis ntseeg, lawv tib qho lawv tsis ntseeg xwb na, ces lawv thiaj dig muag no na. Ces tiam no lauj, peb haiv neeg Hmoob uas tsis kam ntseeg ces yuav dig muag ib yam nkaus haiv neeg Yixalayees ntawd uas lawv tsis ntseeg Tswv Yexus es lawv dig muag ntawd na, es lawv muab Tswv Yexus coj mus rau lwm haiv neeg tua pov tseg na. Ces lawv yuav dig muag rau Vajtswv tus Ntsuj Plig na, txog kawg lawv tsis muaj kev dim tau na. Ces lawv lam ntseeg Vajtswv xwb tab sis hnub los rau Vajtswv lub rooj txiav txim na, ces hnub ntawd lawv mam li paub qhov tseeb ces lig dhau los cov ntseeg. Es ua Vajtswv tsaug tias Vajtswv hlub nej, Vajtswv hu nej, Vajtswv xaiv nej. Yog ntawd Tswv Yexus nws yeej qhia meej meej nyob hauv nws txoj lus tias cov los cuag kuv muaj coob, cov kuv xaiv tawm muaj tsawg xwb no na. Amen. Ces ua Vajtswv tsaug xwb. Twb yog vim li no peb twb paub qhov tseeb na, peb thiaj li kub siab lug qhia nej tas mus li, xav kom nej dim tiag tiag mus ua Vajtswv lub teb chaws, kom nej yug dua tshiab los kom nej yug dua tshiab yog ib co meej meej pem ib co ntse ntsuav nyob hauv Vajtswv es txhob tas tais caus. Ua Vajtswv tsaug xwb, Vajtswv tsaug. Yam ntseeg tias thov Vajtswv pab rau lawv kom lawv ho paub txog Vajtswv tus Ntsuj Plig tej lus txawv txawv no thiab kom lawv ho to taub thiab. Lawv yeej ua lub neej lawv yeej tias lawv hlub Vajtswv kawg nkaus li lawm tab sis lawv tseem txwv Vajtswv tus Ntsuj Plig kawg nkaus li. qhia no rau koj xwb los niam xib hwb? Yeej muaj ib co txwv li ntawd na, cov txwv li ntawd rau qhov thaum Tswv Yexus kiag los yeej muaj cov txwv na, tsuas muaj tsawg tsawg cov tej los ntseeg xwb ces nej los zoo ib yam ntawd. Peb cov Hmoob yog cov tsis dim ces vim tsis kam ntseeg nws tus ntsuj plig txais yuav lub cim niam no na, tsis dim ces yog qhov ntawd ntag no na. Niaj hnub no Tswv Yexus hlub lawv mas pab lawv mas tab sis Tswv Yexus muab lub rooj txiav txim rau thaum kawg na. Ces lawv txhob xav li ob peb twb mus tshaj peb twb ua rau peb thov Tswv, Vajtswv twb pab peb, Vajtswv pab mas yog tsis pab yam tsis muaj neeg dim tau, cov tsis tau los ntseeg los Tswv Yexus yeej pab na, kho lawv mob zoo ua kom lawv dim nws tej kev tuag ntau zaus na. Tab sis Vajtswv lub rooj txiav txim na, Tswv Yexus tias kuv yuav muab kuv txoj lus rov qab los rau txoj kev txiav txim xwb no. Ces sawv daws mus nyeem zoo na. Txoj lus yog txoj kev txiav txim kiag, yog lawv Tswv Yexus yeej hais tu nrho tias yog nej tsis txais yuav kuv tus ntsuj plig lub cim niam nej tsis Vajtswv lub teb chaws li no na. Ces yog ntawd cov no cov peb sib tham txhawb nej lub zog, kuv xav txhawb nej cov uas yug dua tshiab lawm. Niaj hnub no lub ntiaj teb no lawv ntshai nom tswv tab sis lawv tsis ntshai Vajtswv na. Ib qho qho mas lawv kav muab nom tswv coj los ua kom cov ntseeg ntshai xwb na. Tab sis ua cas lawv tsis nco qab tias yog ntawd muaj ib hnub kuv tuag es kuv yuav mus nyob lub rooj txiav txim es tus twg tus kuv yuav ntshai tshaj no na. Tus ntawd yog Vajtswv los mas, Tswv Yexus los mas. Thaum ntawd mas haj yam ntshai na, lub caij txiav txim no mas Tswv Yexus tsis hais ib lo lus li na. Ces tsis muaj twg teb tau li no. Mas cov uas Vajtswv xaiv cia mas cov nyob rau sab hauv no, cov nyob sab nraud ces cov los thiab nrog tus dab ntxwg nyoog ces cov ntawd ces poob tag nrho li no na, Vajtswv tsis yuav ib tug li no. Mas cov nyob sab hauv xwb no. Amen, hallelujah. Kuv los txhawb, mas txhawb koj lub zog rau qhov kom koj pom kom koj nkag siab tias thaum tiam yuav kawg no na, cov yuav los txwv thiab tawm tsam ntawd yog cov uas ua rau yus txhawj thiab yus ntshai yom. Cov ntawd yog ib yog cov hauv yus tsev neeg ces tus coj na, hauv yus tsev cov kwv tij na, ho sab nraud ces cov nom tswv ntag. Yog li ntawd mas lub ntiaj teb no yog leej twg khoo lub ntiaj teb no tam sim no yog dab ntxwg nyoog tswj na yom. Tab sis twg twg tus khoo dab ntxwg nyoog thiab, peb tus Tswv Yexus tus khoo dab ntxwg nyoog thiab. Yog li ntawd mas Tswv Yexus hais, nej rov qab mus nyeem cov vaj lug kub kom tas na, nyob rau tus tseb nplej na. Nco ntsoov tus tseb nplej, nruab hnub nws mus tseb nplej tab sis thaum tsaus ntuj muaj ib tug tuaj tseb coj txhauv rau yom. Yog li ntawd mas thaum cov uas tub qoob tub loo tias tus tswv yog li ntawd cia peb mus dob cov txhauv tawm, tus ntawd tias txhob maj, ces nws tuaj nws txog thaum loj thiab toov txhuv lawm, paub tseeb tseeb lawm ces mam mus dob cov txhauv no los ua ib pawg mam muab sau hlawv na yom. Tus yuav sau hlawv yog Tswv Yexus yuav hlawv na. Es cov yuav mus ntuj ceeb tsheej tsis coob li na, kuv qhia rau nej. Vajtswv txoj lus tias ntseeg npaum nyuj plaub mus npaum nyuj kub, txhais tau hais tias niaj hnub nim no twb tshwm rau peb qhov muag pom kiag lawm. Cov ntseeg ntsuj plig raws li txoj lus, yog tias tsis muaj txoj lus hais no ces yuam kev os. Tab sis txoj lus tias kom Tswv Yexus yeej hais kiag tias rau nws ntsuj plig rau nws hluav taws no na yom. Tus Tswv Yexus yuav rau peb nws ntsuj plig thiab hluav taws no yom. Yog hais muab peb rau nws dej tso kev txog kev txhaum tseg, tab Tswv Yexus yog tus lawv yog hais qab los yuav muab peb rau nws tus ntsuj plig thiab hluav taws, mas peb lub neej thiaj hloov, mas peb thiaj hlub kwv tij zog yam peb hlub peb lub cev, peb thiaj hlub peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv kawg tus ntsuj plig thiab txoj sia, peb thiaj tawm plaws mus ua nws taub hau lwm no na yom. Yog li no mas cov xib hwb uas feem ntau tshaj plaws kuv to taub ces raws li kuv nkag siab yog tsis yuam kev. Thib ib yog laus qhov pab xwm mas Amelikas hu tias Evangelical Church na. Laus qhov pab xwm yog cov pib nyob rau teb chaws Los Tsuas tab sis los mus rau teb chaws Amelikas xyoo 80 ces tawg cov hluas tawm ntawd los ua CMA na, CMA uas Allied Church na. Allied Church no mas txhais tau tias, lawv hais lub npe tom qab xwb os, tiag tiag mas CMA no mas tias Church Missionary Alliance no na. Ces lawv pheej hais Allied thiab CMA xwb tab sis mas tiag tiag mas yog Church Missionary Alliance no. Ces yog li ntawd mam li tawg los ua cov no ces txawm yog cov CMA thiab laus qhov pab xwm los yeej coj tib tug kev cai os, tib tug kev cai na. Lawv tsis ntseeg Tswv Yexus os, vim yam kuv tias lawv tsis ntseeg, Vaj Lug Kub los yeej nqa ib yam li koj kuv peb tab sis mas lawv nyeem txog ntawm qhov uas hais txog tus ntsuj plig mas lawv hla kiag lawm na, hais txog lus txawv txawv lawv hla kiag na, hais txog rau lub hluav taws lawv hla kiag na. Txhua txhua tus cov xib hwb uas qhia nyob rau hauv CMA thiab nyob rau laus qhov pab xwm na, lawv ua li ntawd, lawv tsis qhia txog tus ntsuj plig na. Kuv los ntseeg kuv nyob rau hauv CMA laus qhov pab xwm ntawd ntag lauj. Tawm laus qhov pab xwm mas yug tawm CMA los, ces yug tawm xyoo 80 na, 1980 mas yug tawm nyob Santa Ana, Huntington Beach, teb chaws California, teb chaws Amelikas no na. Yog li no mas kuv twb nyob hauv tau 29 xyoo, sib 21 hnub, kuv hais raws qhov kuv nyob hauv kuv pom na. Yog li no mas yeej tsis muaj ib tug xib hwb, tsis muaj ib tug txwj laug qhia txog lus txawv txawv, qhia txog ntsuj plig, qhia txog lub hluav taws rau peb na. Tab sis ua Vajtswv tsaug, Vajtswv muab kuv rau rau xyoo 2009 ntawd, nws muab kuv rau rau puag tim roob Fresno, roob Pob Tsuas, nws mam li muab kuv lub hlwb hloov, kuv mam li tig los paub, tig los to taub, tig los nkag siab, es kuv mam paub qhov tseeb, kuv mam los ua xib hwb tau 16 xyoo no qhia tib qho no kom peb cov Hmoob dim xwb. Twb yog li no, kuv tsis yog neeg thov, kuv mas yog Tswv Yexus muab kuv rau ces kuv thiaj li hloov li no xwb. Es yog li no kuv qhia rau nej hais tias, nej rov qab tig mus saib thaum Tswv Yexus lub neej na. Tswv Yexus lub neej thaum nws yug los tau 30 xyoo mas nws mam ua hauj lwm na, 3 xyoos xwb ces nws hauj lwm tas ces nws theej txhoj tas ces nws mus ntuj ceeb tsheej lawm. Yog li no mas thaum Tswv Yexus los los cov Falixais Xadukais lawv tsis tos txais Tswv Yexus na puas yog? Lawv nrhiav tswv yim ntes Tswv Yexus, tua ntawm Tswv Yexus, kauv ua phem rau Tswv Yexus txhua lub sij hawm na. Txawm yog Tswv Yexus ua tej txuj ci tseem ceeb tsa neeg tuag sawv, mus tau kev saum nplaim dej, txwv huab txwv cua tau, txwv nag tau, Tswv Yexus kho tau neeg dig muag neeg ceg tawv ntiab tau dab tawm txhua tus zoo tag nrho los lawv twb tsis ntseeg na. Nej pom los? Lawv tsis ntseeg. Yog vim li cas lawv tsis ntseeg? Rau qhov tias yeej yuav tsum muaj ib co mus ntuj tawg, cov coob yuav tsum mus ntuj tawg thiab yog. Rau qhov dab ntxwg nyoog, Vajtswv tsim dab ntxwg nyoog los kav ntuj tawg na. Yog li tias, yog tias ua rau sawv daws to taub tag ces mus ntuj ceeb tsheej tag ces cov mus ntuj tawg tsis muaj ces dab ntxwg nyoog tsis muaj pej xeem thiab os, kom nej paub. Yog li no mas kev ntseeg thiaj tsis yuam, Vajtswv txoj kev ntseeg mas tsis yuam leej twg na. Yog koj ntseeg ces koj tau, kuv ntseeg kuv tau xwb na. Xij, nej pom los? Yog li ntawd txawm cov xib hwb ntawd hais npaum li cas los xij, cov thawj coj no hais npaum li cas los xij, lawv puas coj tau koj kuv nej thiab peb mus ntuj ceeb tsheej na? Lawv coj tsis tau na. Yog koj xav mus ntuj ceeb tsheej ces koj tus kheej coj koj tus kheej nkaus xwb na. Yog li ntawd txoj kev ntseeg uas lawv hais ntawm no tsis ciaj na, txoj kev no cov lus no lus tuag siav na, tsis yog lus muaj sia. Txhais tau hais tias nws lam hais hem kom ntshai, hem kom neeg ceeb neeg ntshai neeg txhob ua xwb. Tab sis nej puas paub, Nplog yeej muaj ntsuj plig thiab na, muaj cov Nplog mus tshawj ntsuj plig thiab na. Luag kaw rooj nti, luag rau siab ntso, qhov ntawd luag tsis hais leej twg paub na. Tab sis cov pheej ua paj taub tuaj rau nej hnov, pheej tuaj hais nej ntawd yog cov cuav tuaj qw rau nej. Lawv cov ntawd muab kev noj kev haus, muab Vajtswv txoj lus los muag noj muag haus, nrhiav noj nrhiav haus nws li tus kheej xwb na. Nej puas to taub? Luag cov ntseeg tiag tiag, Nyab Laj los yeej muaj cov ntseeg tiag tiag, Suav los yeej muaj cov tiag tiag na. Nej puas paub yog vim li cas Nyab Laj ho nim no ho pib vam meej? Nyab Laj ntseeg Vajtswv coob tshaj plaws na, kuv qhia rau nej, nej tsis pom na. Nej cov kwv tij Hmoob Nyab Laj nej tsis pom Nyab Laj ntseeg Vajtswv os. Nej pom Hmoob xwb na. Nej pom Nyab Laj tuaj tsim Hmoob, qhov uas Nyab Laj tuaj tsim Hmoob no yog Hmoob rov qab ua rau Hmoob xwb na. Yus mus ua rau, yus ua xav tau ntsej muag ces yus mus fooj rau tom tej nom tej tswv tias, o, niam ntxeev teb ntxeev chaw ces o, nom tswv tsis paub ces kas thab mab dab, luag yog nom yog tswv ne. Ces luag tsis paub, luag tuaj muab koj ntes coj mus kaw xwb xuam xyuas, cas ntseeg Vajtswv hais raws Vajtswv phau ntawv xwb, Vajtswv txoj lus xwb ces luag muab tso rov qab los xwb no na. Hmoob lub tswv yim qe, Hmoob qhov tsw lwj tshaj plaws yog qhov no na, qhia rau nej na. Nplog teb Nyab Laj teb tib yam nkaus. Tsis thoob tsib to nrog hais tias peb nrhiav qhov zoo, nrhiav kom peb dim rau Vajtswv teb chaws, peb nyob txom txom nyem, ua neej nyob txom nyem twb tsis muaj noj muaj haus, tsis zoo luag lwm haiv neeg los yuav tsum txawj sib hlub, thaum tuag los kom yus tau zoo ho. Tuag los tseem nrhiav qhov kev phem tshaj plaws rau yus ris thiab no ne. Qhov no yus cov neeg ua rau yus na. Yog li no Nyab Laj ntseeg Vajtswv os, kuv qhia rau nej os, tsis yog Nyab Laj tsis ntseeg na. Nej puas pom xyoo uas tus txiv qhiav loj uas Ntsoos Phom Thu tuag nyob rau Italis teb chaws Loos na? Nyab Laj lub teb chaws Phab Xis los Nyab Laj lub teb chaws thiaj muaj feem mus koom rau lub ntees xwb na. Vim Nyab Laj ntseeg Vajtswv ob feem peb ntseeg Katolis na. Nej pom los? Lawv ntseeg Vajtswv npaum no ntseeg lawv lub teb chaws thiaj vam meej na. Nej pom cov txom nyem li yus teev dab teev mlom mas nej tias lawv teev dab mlom, nej tsis pom cov nom cov tswv na. Lawv tsis zoo li peb xav na. Suav los tib yam. Thaum ub Suav mas txom nyem kawg na, pluag tiag tiag. Tub sab tub nyiag loj tshaj, nim no vim cas Suav vam meej? Vim yog Suav cov nom Suav na, nej puas pom tus Deev Xyooj Pheej, tus me me laus xiam lawm na? Tus Deev Xyooj Pheej no nws ncig lub teb chaws ntiaj teb tag nrho nws mam pom tau tias ua cas peb Suav teev mlom, teev puag pem tej roob mas loj tsis loj, puab daj rhuv dawb paug mas tsim nyog pee tab sis mas tsis vam meej hlo li. Nws thiaj pom tau tias tuaj pom teb chaws Amelikas no ua cas tshwm sim Amelikas teb tom qab lawm, Amelikas teb no tshwm sim Suav teb tom qab lawm. Suav los yog phav xyoo, Amelikas nyuam qhuav 200 300 xyoo xwb na. Ua cas Amelikas vam meej npaum no, nws tuaj xyuas zoo pom luag teev tib tug ntoo khaub lig xwb na, Tswv Yexus Khetos xwb na. Nws thiaj mam lus hloov, nws tsis tas hloov sab nraud tuaj kom pej xeem pom lawm, luag hloov sab nruab nrog hauv cov nom cov tswv hauv lub siab lub ntsws hauv luag hloov lawm. Vajtswv mam qhia tej txuj ci rau luag, luag mam ua tau tej txuj ci no tawm tuaj, zaum no Suav teb thiaj vam meej npaum no. Nej pom qhov vam meej los? Hnub no kuv qhia kiag qhov vam meej rau nej na. Lwm hnub nej txhob tias tsis muaj neeg qhia nej no. Nyab Laj kawm tau tib yam nkaus, Nyab Laj ua tib yam nkaus na tam sim no na. Nej puas paub tias tus vam meej nws xav kom tus txom nyem mas kom txom nyem tuag mus na, ho tus vam meej mas luag xav kom luag vam meej tiag tiag mus na. Nej pom los? Zoo rab riam, rab riam ob sab ntse na. Es yus Hmoob ces, leej twg hais tau qhov tseeb qhov yog ces yus tsis tau hnov dua, thaum ntawd thiaj lus ciaj sia los yus mus fooj ub rau no rau nom tswv kom nom tswv ua teeb meem rau. Qhov no yog peb rov qab hlais peb tus kheej, peb rov qab cuab nta npuj rau peb tus kheej nkaus xwb na. Kuv qhia rau nej, kuv txhawb nej zog. Nplog teb no tsis raug nyob rau lub, lus Nplog tias npas xi dam na, nyob rau nplooj ntawv dub na, vim Nplog yeej paub lawm. Nplog yeej paub lawm yog leej twg, Nplog tseem muaj ib tsab cai thiab lauj, muaj ib tsab cai tias yog leej twg tsim txom cov ntseeg ces nom tswv tseem muab lawv cov tsim txom no ntes mus kaw no lawm. Yog li mas Nplog thiaj tsis raug rau daim npas xi dam os. Ntiaj teb thiaj tsis muab Nplog coj mus tso rau daim ntawv dub na. Ho Nyab Laj ces, Nyab Laj, ib co Nyab Laj phem cov nom tswv mas zoo, tab mas cov niag ua nom tsis yog nom loj nom me ces nws tsis xav kom txhua xab txhua phau hauv vam meej, cov hauv vam meej ces nws tej zaum nws tsis nyiam ces nws ua teeb meem ces cov Hmoob ua phim nkaus thiab ces, yog sib phim ces lawv tsim txom cov ntseeg ne. Tsis yog cov nom loj loj ua, cov me ua na. Include peb cov Hmoob thiab ntag. Ces thaum no ces ua li no ces Nyab Laj thiaj tau npas xi dam, thiaj tau daim ntawv dub hais tias Nyab Laj tsim txom cov ntseeg no, nej pom los? Nej tsis txog qhov hauv paus nej tsis pom na. Kuv tus xib Vaj Pov no kuv txog qhov hauv paus kuv pom los na. Nyab Laj tau lub npe ntawv dub yog tim Nyab Laj tsis saib zoo es coj cov niag Hmoob thiab cov niag Nyab Laj uas txom nyem, cov niag uas tsis yog nom yog tswv tseem mus tsim txom cov ntseeg ces muaj neeg fooj lawm. Luag ntiaj teb ntsia zoo zoo, nej puas paub tus uas tswj lub ntiaj teb no, tus poj niam uas tswj coj kev cai ntseeg no, nws yog lawv hu li cas? Lawv nyob rau Amelikas teb tom niam yoj lawv hu ua Mother Earth na, tus niam ntiaj teb na. Ces yog leej twg tsim cov ntseeg ces tus niam ntiaj teb no rau txim rau ntag no lauj, nej pom los? Ces nws lub teb chaws lawv rau txim no ces lawv tsis muab kev lag kev liam, lawv tsis muab kev vam meej mus rau lub teb chaws ntawd ces lub teb chaws no txom nyem na. Nej pom los? Yog Nplog tsis tsim cov ntseeg ces tsis ntev nej ntsia Nplog vam meej tuaj thiab. Rau qhov Mother Earth yuav nchuav kev lag luam, nchuav kev noj kev haus rau Nplog teb ces Nplog vam meej thiab. Nej cov kwv tij neej tsa nyob Nplog teb ces nej yuav tau zoo tuaj thiab. Nej pom los? Nej puas pom Thaib? Yav thaum ub Thaib tua ntau tus cov missionary tuag nyob Thaib teb na, nej paub. Tab sis thaum ntiaj teb rau txim ntsia mus ntsia los tsis khwm, yuav tsum tsis txhob ua li ntawd, Thaib thiaj tso cai cov missionary mus nyob Thaib teb ntau ces Thaib teb vam meej tshaj cov phaj Axias, Thaib teb vam meej heev lauj. Nej cov Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj tuaj rau Thaib teb ne, nej twb pom ne, Thaib teb vam meej lauj. Khab Meem twb vam meej tsis npaum ne. Nej pom los? Thaib teb luag muaj nyoog ya txawv teb chaws txog pua lub xwb na. Ces Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj, cov Nyab Laj teb no tom ntej mus Nyab Laj vam meej na, rau qhov yog Nyab Laj hloov tau qhov tsis tsim cov ntseeg lawm, leej twg tsim txom cov ntseeg ces tub ceev xwm ntes kaw no ces Nyab Laj dim plaws daim npas xi das ces Nyab Laj vam meej tiag. Mother Earth nchuav kev noj kev haus rau Nyab Laj ces Nyab Laj vam meej heev. Tom ntej no nej yuav pom na, lawv yuav tsis tsim cov ntseeg los, rau qhov lawv yuav zoo li Suav teb na. Tab sis nej ceev faj, thaum tej nom tej tswv pom txoj kev vam meej ntawd lawv tsis xav kom nej vam meej, tsis hais lub teb chaws twg na, kuv tsis hais lub teb chaws uas kuv tsis tuav leej twg npe na, tab sis huv ntiaj teb no xwb os. Yog cov nom tswv pom nej yuav, nej ntseeg li lawv ntseeg nej vam meej, lawv tsis xav kom nej vam meej, lawv txwv txiav nej ntawd nrhiav teeb meem, nrhiav nim no ib lub tswv yim sab qab rooj tsis muaj neeg paub los tsim txom nej kom nej ntshai nej tsis ntseeg es lawv thiaj tau txoj kev vam meej no tas li na, nej thiaj tsis tau, nej thiaj tsis pom na. Peb lub teb chaws Amelikas no mas nom tswv tsis ua li ntawd os. Nom tswv tso plhuav koj txawm teev dab teev mlom teev Vajtswv los tso plhuav ntag, luag lub teb chaws luag teev Vajtswv na, luag teev tiam Tswv Yexus na, luag tsis khe leej twg na, txawm ua vaj es ua huj sam thav dab vog los luag tsis quav ntsej, nyob qab tswj hwm ntawm luag tus nom xwb na, nom tswv kev cai xwb na. Ces txhais tau tias ib yam li Vajtswv na. Muab hais ces zoo li Vajtswv, dab ntxwg nyoog caum coob npaum cas los nyob qab tswj hwm ntawm Vajtswv thiab xwb na. Nej pom Amelikas tus system coj noj coj ua nyob ntiaj teb no Amelikas ua li ntawd na. Nplog tuaj ua vaj, Suav tuaj ua vaj, lawv yeej kam kawg, tab sis nyob qab tswj hwm ntawm lawv lauj, nyob qab tswj hwm ntawm Vajtswv lauj. Yog leej twg ua noj niam Vajtswv ces lawv ntes kaw thiab lauj, nej pom los? Lawv teev dab teev mlom, ua tsev vaj tsev huj sam qhov twg lawv tsis hais li, tsuav koj ua tau ntaub ntawv raug cai ces koj yeej ua tau. Tab sis koj txhob ua los tawm tsam nom tswv, tawm tsam nom tswv ces mag ntes kaw. Nyob teb chaws twg los ib yam nkaus, yog koj ntseeg Vajtswv koj hlub nom hlub tswv pab nom pab tswv nom tswv tsis ua cas rau koj na. Qhov ua cas no yog cov Hmoob khib, ces Hmoob ua xwb na, kuv qhia rau nej na. Kuv paub zoo cov kwv tij Hmoob Nplog, tsis yog tas tus tab sis kuv hais rau tus niag phem thiab lim hiam na. Yeej muaj cov phem lim hiam os. Cov ntawd yog cov ua kom tau ntsej muag thiab nws ua kom nws tau plhu na, es nom tswv qhuas nws, o, nws mas nws ua tau npaum ub npaum no, tab sis kav liam nws ua nws os, txog yuav txog caij nws yuav ploj nws mus na, txhob nyuaj siab os. Es peb rau rau siab ntseeg, peb ua ncaj ncees, nyob teb chaws twg hwm nom hwm tswv teb chaws ntawd, mloog nom mloog tswv lub teb chaws ntawd lus, peb thiaj vam meej na. Kev ntseeg tsis yog los tawm tsam nom tswv, kev ntseeg los txhawb txhis nom tswv, kev ntseeg los pab kom lub teb chaws muaj noj muaj haus, pab kom teb chaws vam meej, hlub nroj hlub tsuag, hlub av hlub xyoob hlub ntoo, hlub dej txhua yam txhua tsav hauv lub teb chaws yus nyob ntawd na. Txawm yog kuv yog xwb Vaj Pov kuv nyob Amelikas teb los kuv yeej hlub Amelikas, hlub daim av no, daim av no yog kuv daim, lub ntuj no kuv lub, hiav txwv yog kuv li na. Kuv yeej nrog tiv thaiv saum nruab ntug ntawm tawv av hauv nruab tiv txwv tib yam, hauv dej tib yam nkaus. Nej nyob teb chaws twg nej tsum ua yam ntawd. Nom tswv yeej tsis ua cas rau nej na, yog nej hlub lub teb lub chaw na. Qhov uas nom tswv xa tub rog tuaj ntes nej twb yog muaj nej cov Hmoob fooj nej xwb. Muaj cov Nyab Laj, cov Hmoob uas tsis to taub es ntxub ntxub nej, nej vam meej kiag ces lawv ntxub nej, ces lawv fooj ces o, lawv dag tias nws yuav ntxeev teb ntxeev chaw ces o, lawv nom los tswv luag tsis paub, luag nyob luag puag nram ub tsheej ob xuab moos kev ne, luag tias o, hnov li no yuav tsum tau mus xyuas ces luag thiaj xa tub rog tuaj rau nej. Ces tuaj cov tub rog tuaj txog los cov yus cov neeg txwj neeg laus hauv muaj muaj plhu ces hais phem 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 ces lawv tsis paub ces lawv muab nej ntaus ntag, muab nej tsim txom ntag. Tis yus cov neeg Hmoob qias neeg no ua xwb ne, neeg Hmoob ruam Hmoob tsis paub dab tsi ne. Nej pom los? Tus Nyab Laj lawv tsis phem mus ntawd na, tus Nplog tsis phem mus ntawd na. Tim nej cov Hmoob qias neeg ua xwb na. Cov Hmoob ruam Hmoob npaj noj, nws Hmoob tsis paub ntiaj teb tig li cas tsis paub ces nws nyob nws qhov qub ces nws lub tsev nws 30 qeeb saum tus tsev xwb nws tseem phem qees ne. Kuv hais cov phem xwb os, cov zoo txhob raug na. Hmoob tsis hlub Hmoob ces yeej yog li ntawd xwb os, Vajtswv txoj lus twb muaj li ntawd lawm. Hmoob tsis txawj hlub Hmoob ces Hmoob ua phem rau Hmoob xwb, Vajtswv txoj lus kawg nkaus. Kuv qhia rau nej na, peb Hmoob teev tsis yog na, peb ua yuam kev tag na. Yog peb ua yog peb ua vam meej peb muaj teb muaj chaw tshaj Nyab Laj thiab Suav thiab Nplog ne thiab Thaib ne. Peb tsis muaj teb muaj chaw yog vim li cas? Peb twb teev tsis yog tus tswv tseem ne. Teev dab ces los dab los rhuav yus xwb ne, dab los noj yus xwb ne. Kuv nug nej seb, kuv hais no mas tsam nej xav tias kuv hais siab rau cov ntseeg cov tsis ntseeg Vajtswv tab kuv qhia rau nej, kuv hais kuv xwb na. Dab no tsuas noj yus xwb na, dab puas pab yus mas? Dab tsis pab na. Dab noj yus xwb na. Es Cov Tsib twb ntseeg Vajtswv, Cov Tsib kuj txawj hais lus txawv txawv thiab mas. Txawj ho luag tsis qhia rau nej los luag tau qhov zoo zoo mas luag muab npog cia, luag muab qhov ntawd coj mus tso qab thu dej mas luag muab xi mas kauj sab nraud mas tso dej los saud ces tsis muaj neeg pom li na. Nej pom los? Cov Tsib, cov no xwb, pem tus coj tuaj ntawm no, nws twb tuaj Thov Vajtswv rau cov Hmoob vau tais twb txawj hais lus txawv txawv cuag tsis paub tshaj peb cov Hmoob thiab hos. Luag txawj tshaj, luag neeg zoo ne, luag txawj tshaj Vajtswv hlub. Thaum nws ua no Vajtswv tsis tias tsis hlub lawv, Vajtswv yeej hlub lawv kawg na, lawv twb muaj teb chaws na. Lawv tsis zoo peb cov Hmoob na, peb cov Hmoob no tsawg, yog Nyab Laj teb los tsuas hnov sib fooj tas zog. Cov no tawm YouTube mas sib ceg, sib fooj mas ua lwj ua liam, Nplog teb los tib yam nkaus. Ntawm peb na cov xib hwb nyob nram Xeev Lais twb tuaj qhia qhia Vaj Lug Kub ntawm peb zos no thiab. Ceev faj na, es tuaj thuam Vajtswv tej lus tuaj, cov thuam thuam ces kuv qhia rau nej, ces lawv thuam lawv os. Yog Vajtswv txoj lus tsis muaj tseeb ces nyaj lawv thuam yuav tsis npam lawv na. Tab sis yog Vajtswv txoj lus muaj tseeb ces txoj lus hais tias leej twg thuam leej neeg leej tub los tau, tab sis leej twg thuam Vajtswv tus Ntsuj Plig tiam no thiab tiam kawg Vajtswv tsis zam txim no na. Kuv pom kiag ib tug xib hwb nyob tim no hluas hluas thuam cov lus txawv txawv hais ua nrog ua dig, thuam luag ub no nyob saum luab ne no. Nej pom los? Tsis yog yooj yim na. Thuam ne. Cov txwv txwv lus txawv txawv, txwv txwv ntsuj plig, txwv txwv hluav taws, nws yeej yuav pom xwb xwb li os. Tsis yooj yim na cov kwv tij cov nkauj cov muam, kuv qhia rau nej ncaj qha. Kuv xov lus rau nej na, lwm hnub nej txhob tias tsis muaj leej twg qhia nej no nej thiaj thuam no na. Ua li ntawd, tsis qhia kom peb thiaj to taub thiab. Vajtswv tsaug, cov Nyab Laj ko lawv luag cov txawj ntse, luag cov Nyab Laj ko luag cov txawj ntse luag ntseeg ntsuj plig luag ua zoo them. Peb lub zos no cov Nyab Laj ko lawv twb tuaj ib tug txog no lawv qhia tau zoo them, lawv twb yog ua qhov tseeb lawm thiab, tab sis yog lus cov thawj coj hauv zos lawv tsis nrhiav tsis tau, lawv tsis nyiam, lawv nrhiav tsis tau, lawv nrhiav tau los lawv muab npog lawm, lawv xij tias yog cuav no lawv tsis nyiam los nrhiav xwb. Nej cov thawj coj hauv zos na, tsis hais Nplog teb Nyab Laj teb na, yog kuv hais tsis yuam kev, kuv hais cov cuav xwb na, nej tuaj kawm qhov twg? Nej tuaj kawm Vaj Lug Kub qhov twg? Nej kawm tim Thaib xwb na. Nej kawm Koom Thej, Tsheej Maim, Tsheej Rais xwb na. Cov tuaj qhia nej ntawd, yog nej kawm ncaj tus tseeb ces nej qhia tau zoo, ho nej tuaj kawm cov neeg cuav ces nyob tim no yeej cuav tib yam ne, nyob tim Amelikas teb no na. Ntiab dab tsis tawm, kho mob tsis zoo ne. Lawv muab Vajtswv txoj lus tuaj nrhiav noj nrhiav haus xwb ne. Ces nej mus kawm cov nrhiav noj nrhiav haus ces nej kuj zoo li lawv xwb. Nej rov qab mus txog Nyab Laj teb ces nej mus ua lawv qhov li lawv ua rau nej thiab xwb. Lawv yeej npog tas lawm, lawv yeej tsis qhia txog tus ntsuj plig hluav taws lus txawv txawv rau nej li los mas. Qhov kuv hais no nyob Vajtswv txoj lus lauj. Lawv puas qhia nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, lawv puas qhia Malakaus tshooj 16 nqe 15 16 17 18, lawv puas qhia nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqe 11 mus txog 17, lawv puas qhia nyob rau hauv Yauhas tshooj 3, puas qhia nyob rau hauv Lukas tshooj 3 nqe 16 17, puas qhia nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 6? Lawv yeej tsis qhia tej no rau nej na, kuv yeej to taub zoo zoo na. Rau qhov lawv nyob tim no peb nyob ua ke lawv yeej tsis tham tej ntawd ne, leej twg tham qhov tseeb mas lawv khiav tawm lawm ne. Vim li cas lawv khiav? Dab nyob hauv ne. Nej xav nrhiav kuv no, kuv nyob hauv kuv paub zoo heev na. Cov no mas cuav, lawv tias, txhob mus ze xwb mas pov na, mus yawg mas ab tab lais heev na. Lo lus ab tab lais no li cas? Meskas tias danger no na. Vim li cas tias danger? Kuv twb tsis muaj ceem muaj phom ne, cas kuv danger, kuv ua rau lawv ntshai? Vim rau qhov Yexus tus ntsuj plig nyob hauv kuv ne, lawv tus ntsuj plig no yog ntsuj plig dab, tus ntsuj plig nyob ntiaj teb no ne, ces lawv kuj ntshai kuv xwb, puas yog? Lawv tsis ntshai kuv tus xib Vaj Pov, lawv ntshai Tswv Yexus tus ntsuj plig nyob hauv kuv. Kuv tsis khav tab kuv qhia rau nej li no na. Ces cov ntawd los hais rau nej, los qhia rau nej ces nej zoo tib yam li lawv, nej tau tus ntsuj plig dub yam li lawv. Ces nej nyiam nyiam fooj neeg ntag tiag. Nej pom los? Peb cov Hmoob twb tsis kawm qhov tseeb ne. Puas muaj leej twg qhia no mas 29 xyoo 5 lub 21 hnub na. Kuv tsis paub txog Vajtswv tus ntsuj plig, kuv tsis paub txog lub hluav taws, kuv tsis paub txog hais lus txawv txawv li lawm. Nej puas paub mas? Kuv nyob CMA tiag. Puas muaj ib tug xib hwb ib tug txwj laug qhia peb li ntawd mas? Kuv kuj ib tug txwj laug nyob hauv CMA thiab tiag. Lawv qhia mas qhia kom mus ntxias neeg, qhia kom mus tawm tsam, mus ntxias neeg thiab thuam neeg nrhiav teeb meem kom lwm qhab dab txhob nce tuaj kom yus qhab dab tau neeg ntau no xwb na. Qhov no against Vajtswv lauj. hnov yuam kev lawm cov kwv tij lawm. Thaum ub kuv tseem nqa qe yuav mus txawb lawv cov ntseeg ntsuj plig thiab tias txawm yuav tim cov txwj laug thiab cov xib hwb no ntag. Nej hais li cas? Nej hais mas hais tias nej txhob tuaj nraum peb pas ntses, nej muaj nej pas ntses, peb muaj peb pas ntses. Yog vim li cas hais cov lus no? Cov lus no yog dab ntxwg nyoog cov xwb hos. Thaum ub kuv twb hais thiab ne. Vim tias cov coj noj coj ua yog cov txwj laug thiab cov xib hwb no kom peb ua li ntawd, kom peb hais ces peb kuj hais xwb. Tim nej cov Nyab Laj nyob tim Nyab Laj teb nyob Nplog teb los yog cov xib cov txwj laug hais ces nej tsis paub ces nej tsis ua li kuv ua thiab xwb li es. Hnub no tso tseg na. Cov yawg cuav ntawd tso plhuav tseg na, thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej na. Kuv qhia rau nej tas lawm, nej tsis mloog los nyob ntawm nej os. Luag qhia tas nws qhia los nws qhia nws lawm, yus ua yus na, yus rau siab ntseeg yus qhov tseeb na. Yog tsis muaj Vajtswv txoj lus pab mas qhia mas tej zaum tsis yog txhob ua na. Tab sis nej ua raws txoj lus xwb, yog nws hais tsis yog txoj lus ces lawb nws li xwb na. Nej pom los? Twb yog zoo li ntawd ntag, zaum no peb thiaj niaj hnub tuaj caum koj nkag nrog koj nyob no mloog. Kuv mas tsis hais tim ub tim no, Meskas teb, Nplog teb, Thaib teb, txawm teb chaws Nyab Laj teb chaws Suav los yog cov uas coj tsis yog, cov uas ua tsis raws Vajtswv txoj lus, kuv tsis nrog tham na. Rau qhov cov no nws yog dab xwb, koj nrog tham muaj teeb meem. Dab nws tsis muaj cai los tab kaum yus dab tsi. Kuv tias txwm nyug koj ces khiav nyob tom qub qub qab, koj txhob los tom no na. Tag li ntawd xwb. Xwb es yog li es Vajtswv txoj lus leej twg puas paub ib yam, tab sis mas txog qhov ntawd qhia txog qhov ntsuj plig ntawd yog lawv tsis xav qhia lawv muab npog xwb ho. Lawv npog los mas nej nyeem mus Vaj Lug Kub hais tias nws muab daim ntaub npog nws qhov muag tsis tau ntawd nws tseem muab daim ntaub coj los npog ua nruab nrab thaiv ciam teb, ua ciam no tsis pub neeg nkag rau Vajtswv lub teb chaws thiab no na. Tus no yog tus yuav raug txim tuag no na. Nej pom los? Vajtswv txoj lus hais tias tus ntawd lauj, nej cov neeg ntiaj teb tus no ntag lauj. Nej mus nyeem me Vajtswv txoj lus hais li tias nws npog nws twb tsis tas nws tseem muab daim ntaub coj los ua tus ciaj ciam thaiv neeg tsis pub mus Vajtswv teb chaws thiab no na. Nws yog Vajtswv tus yeeb ncuab no na. Cov xib hwb qhia nej tias tsis qhia txog ntsuj plig, tsis qhia txog hluav taws, tsis qhia lus txawv txawv ces nws yog Vajtswv tus yeeb ncuab ntag na. Nej tseem mus caum dab tsi na? Quav ntsej nws ntawd li ho. Qhia kom peb thiaj paub tseeb, peb tsis paub peb kuj xav tias ntshe yog xib hwb lawm ces nyaj kuj ntse ib yam no tab. Nej puas paub? Ib nrab ua li ntawd. Xib hwb no tsis tau tias txhua txhua tus xib hwb yuav ua tau na. Xib hwb yuav tsum tus ua ncaj ncees raws Vajtswv txoj lus mas thiaj yog xib hwb tau os. Ho tus nus kawm los nrhiav nyiaj ces ib tug neeg ua lag ua luam noj nyiaj xwb las, nrhiav tswv yim dag nyiaj dag txiaj noj xwb las as. Yog mas yeej muaj tseeb li os. Tus twg paub qhov tseeb ces muab tus ntawd lawb tawm li no. Nej pom los? Qhov no twb qhov phem tshaj plaws na. Luag lwm haiv neeg mas cov no luag muab tshem tawm li no, qhia rau nej na. Cov neeg coj li no luag muab tshem tawm na. Hmoob thiaj tias khuv khuv xim tias nws kawm tas tas doctor los ces cia nws nyob nws, luag lwm haiv neeg luag muab nws tshem tawm mus nyob lwm qhov chaw, nyob ib leeg qhov chaw na. Nws mus nyob twj ywm es txhob ntaus nroo qhov ub no no na. Luag lub neej luag haiv neeg thiaj vam meej na. Ho Hmoob tshem tsis tau cov neeg dag ne, ces nws dag nws li ne. Muaj tseeb, lawv tias lwm hnub Vajtswv mam tshem xwb, yog Hmoob tshem mas yuav muaj teeb meem. Tsis yog lwm hnub ho, peb tshem tau ho, tshem tau li cas? Peb tsis yog tua lawv. Niag neeg tsis nyob Vajtswv txoj lus ces peb tsis tau kam nws tuaj ua xib hwb rau peb na, peb tsis tau kam nws qhia Vajtswv txoj lus rau peb na. Nws hais li cas los peb tsis tau kam nws, peb tsis mloog nws hais, rau qhov nws neeg dag, nws tsis nyob Vajtswv txoj lus ne. Nej mus caum tus dag dab tsi? Ces cia nws nyob nws xwb. Ces seb Vajtswv puas nplawm xwb las. Paulus twb hais tias nws neeg phem li ntawd muab pov kiag rau ntxwj nyoog no ne. Muab pov rau ntxwj nyoog txhais tias muab kav liam cia nws mus nws tod, thaum nws raug tsim txom txog nkaus nws mam tig rov qab los, seb nws puas tig rov qab rau ntawm tus Tswv, tus Tswv mam pab nws, yog tus Tswv tsis pab ces nyob nws tod na. Nej pom los? Qhov ntawd mas yeej cia Vajtswv nplawm mas thiaj li tsis muaj plaub ntag qhov ntawd. Kuv txhawb nej lub zog. Kuv paub tias peb cov tuaj no xav mus ntuj ceeb tsheej, xav tau txoj sia ntev mus txhis, xav kom peb yog Vajtswv cov tub txib tub txuas. Peb yeej tsis tau, tsis muaj leej twg xav mus ntuj tawg. Yog li no, kuv xav qhia rau nej hais tias peb tsum ceev faj, peb zej peb zos dab ntxwg nyoog nyob puv nkaus. Peb tsum thov Vajtswv txhua hnub txhua hmo tawm tsam tej dab ntxwg nyoog kom tawm tas mus. Ces nyob nyob los ib ob tug, nyob nyob los ib ob tug ces Vajtswv rub lus rub lus los ces lawv los tau ntau ces sawv daws yuav ua tau Vajtswv tes hauj lwm qhov tseeb thiab qhov meej thiab qhov ciaj sia na. Nej ntsia zoo zoo cov uas 100 xyoo lawm na, peb cov Hmoob khiav Nplog teb tuaj rau teb chaws no ze 100 xyoo, tab sis ua li cas ib co ntseeg Vajtswv, yog ntseeg txog nim no twb rau xya caum xyoo twb yuav tuag khiav rov qab mus dab lawm, vim ntseeg tsis tau qhov tseeb ne, ntseeg tsis tau qhov ciaj sia ne, ces thaum kawg ces dab hu ces rov qab mus xwb las as. Tuav tiag tiag na, ua tiag tiag tuav txoj kev ntseeg ruaj kom ruaj. Es cov xib hwb uas cuav ces kuv hais cov cuav xwb na, cov tsis cuav txhob raug na. Nyob teb chaws twg los kav liam, kuv hais cov cuav. Cov cuav no ces tsis ntev yuav ploj tag mus na, nej saib zoo zoo os. Yuav ploj tag. Rau qhov tias nyob rau ntiaj teb ntawm no, yog tias leej twg tsis ua qhov yog ces yeej pab tsis tau na, qhov yuav mus ntuj ceeb tsheej ces mus tsis tau na, hais rau nej na. Sib xyuas tsis rau ntawm ntsuj plig dawb thiab hluav taws, ces lub neej tsis hloov ces yeej mus tsis tau ntuj ceeb tsheej li na. Es kuv zoo siab nej cov ho rau ntawm ntsuj plig thiab hluav taws nej lub neej hloov. Hais lus txawv txawv nej, cov no ces nej txhob nyuaj siab, nej twb dhau Vajtswv teb chaws lawm, nej twb yog cov uas Tswv Yexus xaiv nej lawm, nej thiaj raug tsim txom, raug luag tuaj dag ub dag no, siab loj loj na, txhob ntshai na, ok. Es kuv tso qhov rau ntawm ntsuj plig hloov mas xib hwb tsis muaj neeg ntseeg los kuv yeej ntseeg tiag tiag cas thaum ub es kuv lub neej tsis hloov li koj hais tiag, tab sis mas rau tas no cas kuv lub neej cia txawv kiag tias kuv yeej ntseeg tau tias yeej muaj tseeb li koj hais tiag tiag. Amen. Ces kuv tso lub sij hawm no rau niam xib hwb coj nej na, ces kuv txhawb nej lub zog li no. Noog koj ib qho. Noog mas. Ntsia no, dab tsi tab sis ib yam li tuaj hauv no, noog nej thov Vajtswv thiab noog nej qhia Vajtswv txoj lus tej, kub dhau li, kub hauv lub siab tuaj rau txhais tes xis, kub tuaj mus rau saum tej taub hau tej, cuag nkaus txhiab ntawm ntug cub xwb, yog cas na los? Koj puas tau rau ntsuj plig? Rau los. Koj puas paub tias qhov kub no yog li cas? Rau qhov koj qhib koj lub siab rau Vajtswv ces lub hwj chim los rau ntawm koj lawm na. Hwj chim nrog nraim koj na, tus Tswv tus ntsuj plig nrog nraim koj, lub hwj chim nrog nraim koj ces tsis muaj dab ntxwg nyoog tab kaum li na. Rau qhov qhov kub ko ces dab ntxwg nyoog los nyob ze koj ces nws kub tuaj ntag na, ces dab ntxwg nyoog, neeg ntsia mas koj zoo li qub, tab sis mas dab ntsia tuaj mas koj mas nplaim taws cig tsus xwb na, ces dab tsis kav tis koj. Ces thaum koj kub kub na mas nco ntsoov os, yuav tsum thov Vajtswv rau qhov dab ntxwg nyoog nyob ze yus thiab kub na. Thov Vajtswv, thov Vajtswv ces yus hlawv ntag no na, mas hlawv yus ua ntej os. Txhob tias hlawv tod xwb, dab nyob ze yus, hlawv yus ua ntej kom haj yam cig ces zoo li nej puas paub nej tsuag roj na. Tej tej kom cig hnov poog ces ua nws ob yawg dab ces khiav tsis saib qab li no mos. Muaj ib tug niam tsev nyob Nplog teb muaj muaj dab heev. Kuv tsis hais nws lub xeem na, tab nws muaj muaj dab heev. Ces nws hu tuaj tias, Ob, xib hwb, kuv li ces xyov, lawv ua neeb mas lawv pheej tias yog tej pob ntoo nyob ze ze kuv li no ces muab kuv tus qaib, kuv tus poj qaib puag qe los muab zaum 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 tus qaib plaub hle tag, poj qaib ces zuav ceg mus tsis tau kev yuav tuag li. Tus lau qaib los muab zaum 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 li mas los zaum mas lawv tias cov nkhaus taw zaum xwb no mas. Ob, nyuaj siab kawg nkaus li mas los khob qhov rooj lauj, los mas los ntxhi lauj, los no mas nyuaj siab kawg. Kuv thov Vajtswv, es thov Vajtswv hlawv na. Thov Vajtswv puag tim no xwb, faib puag tim no xwb, ua cas ib chim tsaus ntuj tag kis nws hu tuaj, nws hais tias, Xib hwb, xyov ua cas lauj, kuv niam los hais kuv tias ua cas kuv mus hais ib tug Hmoob Meskas, tab sis mas muaj ib co hnav khaub ncaws dawb nrog nws nqa qws baseball thiab. Qws baseball no cov qws no ntaus npas luaj caj npab no ntawd, nqa cov qws no thiab lawv los mas lawv xuas fais fab hlawv kuv niam plaub caw tag, kuv niam caj qaum tsho kub hnyiab tag, ces kuv niam muab lub tsho hle puav rau nrad tiaj tauj nrad, es kom kuv hla nqai lub mus rau kuv niam hnav no. Kuv tias koj sim mus saib puas pom lub tsho mas. Ib chim nws hu tuaj tias, Pom lub tsho tiag no lauj. Pom ib lub tsho mas kub hnyiab thiab tiag no na, kub caj qaum no. Haleluya, Vajtswv zoo kawg nkaus li. Kuv yuav nqa tshau rau nws hnav mas, yog kuv niam lawm seb kuv puas nqa tshau hnav tias, tseem yuav nqa mus muab lub koj hloov tib si, koj kav tsij faij tag nrho rau ces kom koj niam, cov niag ntawd mas niam dag xwb os, lawv dag koj niam xwb na, koj niam yeej hlub koj na. Muab lub hloov ces kom nws kub hnyiab tag ces nws tsis muaj peev xwm los ntawm koj ces tag li ntawd xwb mog ces nws thiaj sub faij ces nws thiaj tias xib hwb es qhov faij no hais li cas? Kuv tias faij no tias hloov no hluav taws. Ces ua li ntawd ces tsis niam los thab nws ntxiv, qaib tsis mag zaum, lau qaib tsis mag zaum, txhua yam tiav tas ne, nws thiaj noj qab nyob zoo lawm. Amees, Vajtswv zoo kawg nkaus li os. Es nws niam puas ua tau dab los na? Tsis muaj dab li ho. Nws kuj tsis lam tsis lam hais lawm. Vajtswv tau txhua yam. Tus Tswv Yexus tus ntsuj plig nyob hauv koj hauv kuv peb lub siab ces lo lus tias Vajtswv tsis tsaug zog no, tsis tsaug leej ib lub sij hawm nyob rau txhua txhia qhov no na. Nej pom los? Ces nyob tim Nplog teb los Tswv Yexus nyob tid lawm, nyob tim tib lub sij hawm nyob tau tag nrho lawm, nws yog tus Tswv ne. Ces tus dab phem ces los tab kaum los txia ua nws niam los ces mag kub hnyiab xwb. Mas lub tsho mas tsw tsw nas tshwj ntxim no na. Xyov kuv hais puas yog thiab, tshwj ntxim no, tsw tsw nas tshwj ntxim lub niag tsho ntawd. Kuv tias koj tseem yuav kom muab nws hlawv kiag, tuav Tswv Yexus lub npe muab nws hlawv kiag ces muab nws hlawv tag. Pab nws niam nws txiv cov dab ne los ua cas zaum qaib, tsis muaj zaum qaib ntxiv. Tas li ntawd ces nws noj qab nyob zoo li mog. Ib sij mob ib sij mob ne, mas los ntxhi nws tej qhov tsev ntag no lawm, dev tom tsheej tsaug tsheej tsaug ntag no ne. Tab sis mas peb tus Vajtswv ua tau txhua yam na, qhia rau nej na. Vajtswv tsaug. Vajtswv tsaug. Ces ib yam li thaum tsaus ntuj niam xib hwb tuaj coj peb hais cov lus txawv txawv ko ces muaj peb tug nyuam aub nyob nraum zoov ces nyuam aub mas yeej tos cuag dab tsi nraum zoov li tiag. Lawv khiav tawm ne. Nyob tsev ces lawv khiav tawm ces thaum no lawv thaiv tsis tau dev qhov muag ces dev pom ces dev tom xwb tiag. Haleluya, Vajtswv zoo kawg nkaus li. Thaum twg sov kiag koj kub kiag koj ces thov Vajtswv hlawv ntag os. Fire, fire taw tes tom tsa tes rau ub rau no ntag, qhov twg tsaus ntuj mus qhov ntawd ntag ces ib ntus ces koj tsis kub lawm vim qhov tias tsis kub yog cas dab khiav tag ne. Qhov kub no yog lub hwj chim, Vajtswv lub hwj chim no qhia koj kom koj paub na. Xib hwb, kuv tsis paub nag hmo thaum peb pib hais cov lus txawv txawv no, tam sim tej kuv ntsej muag kub lug ib teg tiag tab kuv tsis paub, es kuv cav tag zog siv zog hais cov lus txawv txawv xwb. Tag zog hais li ko ces zoo los mas. Nej ua paub cov lus txawv txawv no yog lub hwj chim saum ntuj ceeb tsheej na. Qhov tiv thaiv tus kheej ntau tshaj lwm tus na. Tej kuv lub ntsej muag kub lug tshoob plaws kuv ob txhais tes. Kav tsij tuaj na rau qhov niam xib hwb yeej los sib tham kom pab peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, sab Fab Kis teb, Australia teb, kom peb kov yeej txoj kev sim siab thiab dab Ntxwg Nyoog txhob muaj cuab kav los pab kaum peb, es yuav tau ua txhua yam raws li Vajtswv pub, es los rau peb cov kwv tij neej tsa sawv daws kom nej cov nyob tom qab no nej ua hauj lwm rau Vajtswv thiab ces thaum no ces kom peb puav leej dim na. Es tsis yog tias ua ib qho zoo xwb tab sis kom sawv daws puav leej dim, vim qhov tias wb twb thov Vajtswv tau 10 xyoo na, thov tau 10 xyoo lawm, 2009 thov los mus txog rau 14 na mam hnov lub suab tias Nyab Laj, tom Nyab Laj teb los kuj muaj cov Hmoob thov ntsuj plig ntiab dab tau thiab ho muaj cov nyob Nplog teb, ho muaj cov nyob Thaib teb. Es kuv zoo siab kawg nkaus kuv twb qhia nej rau hnub hmo ib.